Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membahas sholat Rasulullah sepanjang malam. Seseorang bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anhu, terangkan kepada saya sesuatu yang luar biasa mengenai sholat Rasulullah. Aisyah radhiyallahu anhu menjawab, tidak ada sesuatu yang biasa mengenai beliau. Segala sesuatu yang dilakukannya adalah luar biasa. Pada suatu malam, beliau berbaring bersamaku. Beberapa saat kemudian beliau bersabda, biarkanlah saya beribadah kepada Allah. Sambil berkata demikian, dia pun bangun untuk mendirikan sholat. Baru saja beliau berdiri dalam sholatnya, beliau menangis sehingga air matanya membasahi dada beliau yang mulia. Kemudian dia ruku. Di dalam ruku juga beliau menangis seperti tadi. Demikian juga ketika beliau bersujud. Dan setelah bangun dari sujud, beliau masih dalam keadaan menangis. Demikian seterusnya hingga Bilal mengumandangkan azan, menandakan waktu subuh telah tiba. Saya pun berkata kepada beliau, ya Rasulullah, mengapa engkau menangis? Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengampuni semua dosa engkau yang terdahulu dan yang kemudian. Karena memang Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yang menjanjikan maghfirah untukmu. Selanjutnya beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab, apakah tidak sepantasnya saya menjawab hamba Allah yang bersyukur? Selanjutnya beliau bersabda, mengapa saya tidak berbuat begini padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Yang artinya, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi mereka yang berakal, yaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri, duduk dan pada waktu berbaring, dan mereka memikirkan tentang kejadian langit dan bumi. Lalu beliau berkata, wahai Tuhan kami, tidaklah engkau menjadikan ini dengan sia-sia, maka lindungilah kami dari siksa api neraka. Surah Al-Imran ayat 190 sampai 191. Masih banyak lagi hadis serta riwayat lain yang menjelaskan tentang sholat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang amat penting. Diterangkan dalam hadis bahwa disebabkan demikian namanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdiri dalam sholat, maka kaki beliau menjadi bengkak-bengkak. Sebagian sahabat berkata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai Rasulullah, mengapa engkau begitu bersusah payah mendirikan sholat, padahal Allah telah mengampuni segala dosamu? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apakah tidak sepatutnya aku menjadi hamba yang bersyukur? Hadis riwayat dan Muslim. Coba kita renungkan kepada diri kita. Sudah baikkah sholat kita? Sudah cemanakah sholat kita di hadapan Allah? Terkadang di waktu sholat kita berburu-buru. Terkadang waktu berdiri terasa malas berdiri. Terkadang terasa macam lama sholat itu. Disitulah menandakan kurangnya cinta kita kepada Allah dan kurangnya pengenalan kita kepada Allah. Mudah-mudahan dengan kisah ini dapat
kita pegangkan di dalam hati kita. Solat yang sesungguhnya adalah solat yang betul-betul menghadap kepada Allah, sehingga tiada lagi tempat minta pertolongan selain kepada Allah. Akhiru kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.